bwa mbere na mbere nagira mbonere hakaryo ko gukeza nkeza cyane cyane abene gihugu bo muri Amerika kubona bashoboye kwifatira mu ntoki zabo kazoza igihugu cyabo mu kwitorera abarongozi. Nagira kandi nkeze ni ndongozi nshasha yatowe Donald Trump. Nkaba ndamukeza kubona ariwe yatsinze amatora, abene gihugu kubona ariwe bashizemo icizere kugira arongore leta zunze ubumwe za Amerika. Ndakeza kandi nabo bahiganwa, kuko ihiganwa niryo ryerekana intwaro ya demokrasi, niho bibonekera yuko demokrasi ibishinze imizi. Twebwe rero nk'abarundi ni nk'icigwa tuhabonera, kuko baduha akarero keza kubona bahiganwa uwutsinzwe akakenguruka ivyavuye mu matora ntacaja mu vyo gutera igere. Na akarero keza cyane nibaza yuko abarundi nabo bofatirako mu gihe habaye amatora, bakamenya ko bahiganwa bose ari abene gihugu kandi hatsinda umwe, mugabo uwutsinze atabagukuyeko bwa bwene gihugu bwawe. Rero twofatira hako karorero, tukaba twizeye rero twebwe nk'abarundi canke nko mugambwe CNDD-FDD yuko inzego nshasha za leta zunze ubumwe ya Amerika zizoboneraho akaryo gakwiye ko kumenya Uburundi, kumenya ukuri ku Burundi, kugira ngo bitume n'Uburundi bumenyekana ingene bumeze, ndetse tubonerweho no gukomeza imigenderanire hagati y'Uburundi na leta zunze ubumwe za Amerika, ndetse na leta hagati ya leta y'Uburundi n'ibindi bihugu vyo kw'isi. Erega iyo habaye amatora nyene umuntu agira ahengamira akavuga ati banakabotsinda, byo bari vyiza cyane banakabotsinda. Twe turizeye yuko kiya gihe abarongozi bari bahari baba baripfuza ko hawotsinda uwundi, ari naco gituma bacavuga ati twari ducikiye naka. N'ubu muri ayo mahiganwa yabaye nyene muri Amerika hariho n'abarundi abari bashigikiye nk'abatsinzwe, ugasanga bari babashigikiye barababaye, mugabo amatora niko bimeze. Rero nta wogira umutima uhagaze ngo bajya ngo baba bari bashigikiye uriya canke uriya, kuko natwe twari mu matora. Ni nk'uko no mu Burundi usanga hari abari bashigikiye uriya canke uriya, mugabo twebwe ico dushigikiye cyane cyane ni demokrasi. Ico dushigikiye ni aho abene gihugu bashize. Nico gituma rero twebwe duca dushikira inzego nshasha, kuko zashizweho n'abene gihugu kandi nta ubeshuza ivyo abene gihugu baba bavuze. Novuga ko twebwe rero aho tuba duhagaze twe turafise icizere yuko bizogenda neza, kuko twe turemera demokrasi kandi turemera inzego zagiye. Hanyuma kubera n'inshasha zizoboneraho akaryo ko kuraba nazo izo nzego, kuraba ati mbega mu Burundi bijya vyari biki. Hanyuma rero bariko baraba ivyo ari vyo, natwe tuzoboneraho akaryo ko kubisigura, kuvyerekana, hanyuma bitume n'imigenderanire icikomera hagati ya leta zunze ubumwe za Amerika n'Uburundi.